amigos, ¿cómo están? Aquí está mi hermano. Hola. Aquí estoy yo también. Hoy te voy a enseñar cómo hacer una fogata en Plasma. Sí, amigo, yo llevo una fogata. Los materiales son piedra luminosa. También vamos a necesitar una losa de piedra, de roca, perdón. También vamos a necesitar un generador de resplandor. Y eso es todo. Comencemos. Vamos a acabar 3 bloques. Bueno, son 2, pero yo voy a acabar los 3 para que acabe. Luego ponemos esto. Ay, se me olvidó que tenemos que tener. También el invisibilidad. Ahí está. Ahora vamos a hacer como un campamento. Aquí, así, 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 así. Bueno, amigos, esa es la fogata. Ahí. Vamos a colocar dos también. Ay, pero no se puede. Bueno, si te gustó mi video, suscríbete, dale un like, agapacha la campanita y adiós. Bye.